Bamtandrema efa mimianaka aretinazy amin'ny firaisana ty mahay mahina zalahy Bamtandrema amizay zalahy misipasipa iparitaka loatra ny sida mitondra navavinala solution mahay zamana patokana ny egny Iparitaka loatra ny sida mitondra navavinala solution mahay zamanda fatokana ny egny magnazavady amizay zalahy antsika manambady soroana tsara indrindra io saboana tsisy tadidy io tsokambotony zaza sagnatria afagnaja mifankatia magnazavady amizay zalahy antsika manambady soroana tsara indrindra io saboana tsisy tadidy io tsokambotony zaza sagnatria afagnaja mifankatia viavi reky lelaha reky ampe lela reky viavi reky lelaha reky sahaza efa tafiditra amitsika eto Madagasikara ny VIH sida efa maro ny voany tokana ny aina bamtandrema amizay zalahy misipasipa miparitaka loatra ny sida mitondra navavinala solution mahay zamanda fatokana ny egny magnazavady amizay zalahy antsika manambady fisoroana tsara indrindra io saboana tsisy tadidy io tsokambotony zaza sagnatria afagnaja mifankatia lela reky viavi reky lelaha reky ampe lela reky viavi reky lelaha reky sahaza lela reky viavi reky lelaha reky ampe lela reky viavi reky lelaha reky sahaza comme ça